O te fia whaafelo i atu I lau whaafonga angai le nei tai au, ma lo le soifua manuialo mai o Talala Radio Samoa. Ua iaina tala fia mō tangata au kilani le mai a au si o le maalienga I le vao le malo whaapela na pule ngā nuu. Lea ua whai mai ai wa le aisa si itanga o le pili o le suawai e 2.5 tesi valu pasene na tu oe whaia I se taimi muli mai o le nei tausanga. O leo watoi o osi ese lea fuafuanga ina ua mai a whiutanga I le pule ngā nuu male malo. Mai le pale mia Christopher Luxon ana nafi a o iei whaatasi male pule nuu au kilani Wayne Brown I mangele o le taunu unga manuia leo le ngā lulue whaatasi o I tūtino nei e lua. O le 2.5 tesi valu pasene si itanga o le pili o le suawai o le ana au mai tutonu o le pulenga o le suawai au kilani le water care. Peitai o le local water done well wa au mai le malo I sui ai le Three Waters a le whainga malo o whaato a umatu. Ua pa u mai ai I le na o le fitu tesi lua pasene. O se taimi o I luma whaaofi le nei pili fau I le maota mō lona whaatu la whanoina. O suinga fo I wai nei o le a whaatu mawina I pele pulea le pulenga nu o le water care. Peitai o ana ai tā lafu o le a lei lalo le o tusi le pulenga nu ma e le to e whaatu peina foi e le pulenga nu. O se malieng o le a whaamama a venga I pili o le suawai a ainga au kilani. O lo o tuli mata ia le New Zealand Food Safety mea whaamanongi mea ai initia le o sa reporti e ono mawai le kānesa. O mea whaamanongi mea ai ne o lo o ngau sia le MDH ma le Everest ma o le ua tau fia le tu mau I Hong Kong lo na toi whaatawina tu sama reporti le BBC o na o le popole ngai le ethylene oxide. A so limo aperila le na toi vala awa I Hong Kong le whaafo I mai o loa nei ai lua vai aso muli ane. Ai toi vala au fo I Singapore le pepper fish curry o lo o ngau sia le Everest. Reportia le BBC o leo lo tuli mata ia foi e le Food and Drug Administration a Amerika. Mo le mau le primary industries in New Zealand nei tala le tioa New Zealand. O na o leo lo whaatawina foi mea whai mea aine le MDH ma le Everest I tutono New Zealand o leo ua lato tuli mata ia ai foi. O lo so e leo le tino maliu na mau e le whanua whaasau I au kilani si sifo ana nafi. O River Park Reserve I le latalata I le tūlai tasi le awauli lea na mau ai. Ma I moli maua le so upu lo ofiso leo lo so ina nei o se mata upu e le o mauti noa pefa a fefea na maliu. O lo whaatali so enga whai e le tino maliu o leo wa umalo na soifua ma o lo whaawau pea so enga ale ofiso leo. Ua whaatonuina le pule nu o au kilani Wayne Brown le Auckland Transport to Low e tā puni ma whaalongo. O le mana onga leo le pule nu a o tau ma whai e una I le tele wana polo misi na whai mai ai. Na te whai ai taimi o le pālota. E le tasi sa polo keti o lo mana o iai Brown, ma o lea fo I whaato a iai loa ina, e pau le pule ngā nu I New Zealand, e na te le pule a ina le Land Transport Plan o au kilani, ma u whai mai ai le pule nuu, e whaavale valea le awala na whaavae mai ai. O fuanga ne u whai mai ai Brown o lo o whaatala noa nei, ma le minister o malanga inga Simeon Brown, ma e le ai se me whaia e le Auckland Transport po le pulenga. Le ua wha upu ina le pule nuu ua whaapea lava ia e tūto o tasi ai e le ai. O le e whaatonu mātu e le pule ngā nu. E le fōle whaalawa I tele o tāla le pule nu whaasanga ngā I le Auckland Transport, le a lava na a mata whaasanga I e whaamtalanga le pule nu I le taimi na whaato a tūla I mai ai, I le tofinga pule nu. Matala whaaiu, whana mamaliwa I lava I lungo le awale Ponsonby au kilani le te o le sefulu ana pō. E o mai le taime tu whaasiei talo taia o lo tāpuni a pēr awale le vau Franklin Road. Ma le whetaula ingo awala Picton Street ma Richmond Road e tūsama reporti le Auckland Transport ma ua whautua ina le whaau ngā o isi awala. Tala la tamai le herodo lo tā uai o le ua maliu na whana mai totono le taavale o lo alu ma e le iai se isi wa sai mai pe ua mōlia foi I le taimi nei. Whaamaunia mai ai e leo e taunu uatu ana pō wa maliu le ali I lunga le awala mai le te o le sefulu whaato a ave e sea mailo na tino maliu I le lata I le tūlai lua le vaveo nei. O lo o whaawau so enga ma whaatala noa ngā leo I le nei lava mata upu. O tala nao le nei tai au, manuia le amatangol vai aso.